Jali when ungihambela uma way ngiyeza ngizohlala kini ngenxa yento engaphakathi. Abangani bami bonke abakwazile ukuphumelela namhlanje bezongisingatha khona abanye kade bafika kodwa bezongibonisa ngithanda ukubona ngiphinde ngibone umndeni wami wakashabalala ngokuthi bezongisuka namhlanje kube ngiyafisa sengathi konke namhlanje ngithanda kahle kungabikho okubi okwenzakalayo noma iweather nje inokusiphoxa-phoxa kodwa sengathi ngathi unqamuka nezifiso sethu lokho siyabonga. Mama ngibuke Ingicela ukuthi ubatshele konke lokhu lo mamkhulu ayisekokhuluma guyana okhulumthuba abuye bongana sika lesale hibron onda angasanjani lesebron jambile sisithokozile awona ngiyapha ukuthi ngizakufuna isikele besondile sithokozile Sipho Ishmael Shabalala Molosi hayi indodana yakho ndodakazi ibele ukhawe indodakazi yakho indodakazi yakho ekanye noma no imelena nomsebenzi wayo indodana yakho eyanyamalalayo sizoyembesa
kulesa tshela wanalo sibo Ismail Shabalala tshela khulu Blomo omkhulu Isaac okhulu Maguyane okhulu Mthupha ababunga bonke senkandla sale yiphulu Ujabulani Shabalala Musa kudike Shabalala basemsinga thopo mama Mpimbili mata Shabalala mama Helena kudike Shabalala usimizelo mama family yakho Santa, ukhulumile ngakubona. Ule Santa, ukhulumile ngakubona. Ule Santa, ukhulumile I know.
Speech ending. That was better as this. Okay. Mabunga,
Velasi, Otambilo, sisithokozela uhlulekade ngokunasemhlangeni. Gogo masikhakhani, gogo kaMajola. Mama phela lapho ndile shabalala. Mama ungabona sikade sali. Ngiyaqala sali sesiyalo sisho. Manje sesiyawini. Ngiyabonga. Ngiyabonga webazali bami Msindo Olankhulisa noma bekunzima Ngiyabonga webazali bami Msindo Olankhulisa noma bekunzima Ngiyabonga webazali bami Ngiyabonga webazali bami Olankhulisa noma bekunzima Sezimanuwenzeka Iza khulu ublomu iza khulu Isaac iza khulu Maguyane iza khulu Mkhosi awuvula wena impela kubangwa inebang impela kubangwa Yakhuleka wena khulu ublomu mkhulu Isaac khulu Maguyane khulu Mthupha ithi nayi ndodana kamfowethu uSipho Ismail Shabalala uqhuthe limsweze isingi sotwala esegidembizeni wena kwaDephasi ithi nakho sesifikile awuqedile sitshela wena Mtutuzi ngoba bewuthunje uthoma ngala uthome ngala abifike ngiphethe iqiniso leyo uyenza kanjani lento uzobonisa into la esicaweni hayi bengakwazi njengakwazi siyakhuleka kunina bakwadalole bakwasithoba sinakhulu abathi senze nomdlekazi unto abdilikile ngathi simeme umhlanga avula nje into zamabele amanje ngapisi simasha khethuvane sibone simpimbilimi nsundu simgqoboza ukuthi thumela semhlangeni
angulu zimtheba ibatheba yini angwija amthunzasi akulu bubesi amqanga for development ngamabele akho manje kokumavela sodambile sithokozile ukileza demo blessing mhlakeni futhi ujalwani Eric Shabalala omusa kodiki Shabalala basemsingathobo bonke abawashabalala siyababikela ukuthi nangu umcimbi wengane kamfowethu Mama.